Khasiya Yafa fehalui jeno lamsogo tini borokno joto na baikha maiklai bagui jeno mai charikha tini borokno maiklai shekha birmanko fajak ani borok buino khafurui nogodamani takhe thei kosokjak mokol muktui Khasiya khasima matai seglaijak mokhe nini mokhe ani kungbara khasina rengya rengmale moksa bara O neta nini kifilna lama kere tini se masa Khwnarikha singjo O neta nung dafano tamurikha rang chachai ok petla O neta nung ha amano tamurikha busak kuplung botrai thaika kurishani mukti deongkho O neta nini busabutui de chukha suk thaini mokhang de nukha O neta nung thifuro nainai kurui haisi lengta jaibo lengta nini dosaba hai deongkha Norokni bukung khunjute totrani bemar bai tekto manjakda hunke leria kari dati phaiye naijak phai baidi norokni amsaini mohana medic clinic and diagnostic center orowo tongo bukung khunjute totrani amjoknai kurungkuk specialist Dr. Rakesh Tripura Khoroksa MS ENT specialist chini orowo morokni machine bai amjogi naijago abono karibo amjogi naijago bukung khunjute totrani dal bidal bemani jungjal rok bukungte hama hori maya angmani khunjudu rokmani thyroid totra phuliwi roban mani matric cancer ungjak bemar rokno belai kahamke saktharei amjogi naiphayo kokti sal brum no khwai mohana medic clinic